Merhaba arkadaşlar, Rengarenk Hobi Evim kanalıma hoş geldiniz. Tam bir şifa çayı yapıyorum size. Bir tane çubuk tarçın. Bu şekilde bir tutamdan fazla ıhlamur yaprağıyla beraber. Ablam taze taze kendi bahçesinden topladı. Bu da yine ıhlamur. Ama böyle özü, tozu. Onu direkt katıyorum arkadaşlar. Hop, içine. Yine ıhlamurun kalanlarını. Bakın bu da yine bir şifa. Bitkisel bir ot. Havlıcan. Zerdeçal. Hibiskus, nar çiçeği, hibiskus ve burada arkalara saklanan karanfiller arkadaşlar. Nar çiçeğiyle karışmış durumda. Direkt onları göstermek istiyorum. Bakın karanfiller. Ve katıyorum onları da. Sonra kuşburnu bolca katıyorum. Ayva yaprağı. Şu şekilde ablam kendi bahçesinden topladı yine kendi ayvalarının yaprakları arkadaşlar. Evet bakın kuşburnu. Hibiskus, kuşburnu ne varsa hepsini kattım arkadaşlar. Şöyle hepsini hop, döküyorum içine. Üstüne suyunu da dolduruyorum. Alabildiği kadar su ekleyeceğim. Arkadaşlar doğramış olduğum elma, bir tane elma, yarım ayva, onları da içine katıyorum ve kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Ocağımızın altını yakalım. Ve kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet, bu sesi duyduğunuzda artık çayımız olmuştur demektir. Birazcık daha kaynamasına müsaade edip sonra altını kısıyorum. Biraz dökmek zor olduğu için burayı böyle kaldıracağım arkadaşlar. Şöyle ve servis yapacağım bakalım. Süzgeç kullanacağım mecburen çünkü küçük ıhlamurlarımız vardı. Ihlamur tozlarımız. Hop. Evet. İsteğe göre arkadaşlar böyle önce limon sıkıyorum. Birkaç damla limon. İsteğe göre de gül kurusu. Şifa olsun arkadaşlar.